En moment van gauche. Goed wie kan, goed wie komt den ou die, wel just. Ag kanere, met der marze, van jou en me, ne wak de der mod was, de een roli han oen ou ag blige dei, quoi. En dra me brasse qu'un, ben fin, quoi. En moment ma hiskene kwat, ma hendra me. Ar van gauche o tre dojonge, plege de event gat hier ma had een dome. Dus on tam Michel de Ziski was ben goed hiskende kwad a vesson. Ah ja, min on maat gati ja de larde meski bugale vien e me me tresen in mus beve dar mi gati quoi ben fin pugur e chome de veve genem bete de imaro blige que di gweld imer de langage chenei quoi blige que di von normalisé hein très avant ma mer de vicho on tom tabu on tom chèche blau on que de supportiser quoi d'armada hen de zizu vel juste hein. Ja de giswa. Or wech o botres wien, ganet en or baros ru, me runeze de skreis breiz. Kollet gati izad pa oa jou an tre c'hoaz, zad gant imam goz hag or voer op dei. Or wech o or plach jouank, et war ar viche skolerez ba skol republik. A de ben fin d'ober skol I brezonik di skoli di jouank. Or wech o a Marie-Hélène, de ve mam goz d'Isro a comédianes waren dro. Fantik! Oh la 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 la! Trouwar! Quand on rose musique s'appelle! Oh la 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 la! Charles! Arroue! Oh la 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 la! Charles! Ja, ejo! Bitte so me lo goden! Bitte zo! Met een glas kijk dan! Oh, met de veerwas! O tibi chocola padente! Ago gilo, muziek, jovas! Fantik! Larze, distu, kleres! Oh la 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 la! Oh, met pitari me lo goden! Hier ga vi omzer, poene dei, di, mei! Me, mon de zi me, je me stam hondebik. La, Ja, met pitalaar de vam! Arwanes! Pisegaro! Pisegaro! Che merari o podioan, a bravo di o vatiman, a gahay o varzu, ar varvor, petram de la rander vogère dans anno. Conta d'un luduenig oa pas me ven 1000 belzo, bo an kajement kat de gompre an drabana kat pugur oa on dra hag evije kont di gant me mam goz. Luduenig oa ur pot hag oa hun vel ere on tom, me ur pot digourdi oa. Daou vreu an arez oa gino gant tom e hem oa pot digourdi, me me mestra hun vel ere kost un ton, hag evije tom kost un ton, hag veske ludu on tom. Hag ma jonge vel meus lardi de son penkent a deus ar fin, a ba reiz ren meska jo an tam. Hag ur vech, a oan a pourmen, bas kost speiet, kop breiz, a oan et, a baras vel just, da on tam tro, meska lerio, a ma kaze. Penonz teus ur breizet da vea roue brozoz. Pa ma digor da leroze, ma lard, me an dra e kontaden me mam goz. Pas tre me besini, pugur me mam goz a gomzet eus ro e vrans. Da gante mem zad kontaden luduenig, me an dra zo a oa ur kontaden neus a vidor on abaden margodeno, oa ren me mestra ur dialogo. Me haro e kroger bit ni skouan. Moderai, gant ur podiouank, a zigasodei ur vatimon, de vont var zou a var vo. Plop! Kere peus ma breuder. Mi a hei da c'hoad ben a c'hoad. A mi erei ar vakf. A me ha hu e vo di got o sta po diovu, de ke gred an eur c'hoaz. Me meus naouan e! Naouan du meus me! Re on tom di! Ker squit koz lapous. Fou! Loyo! Loyo! A
Allez, tout le monde ensemble, Evgeny. 1, 2, 3. Oh, une loi. Mais mus nauwen, hè? Nauwen du, mus mee. Kersquit cause la pousse brain. Allez, chou, chou. Guergidi, guergidi. Hanta Luduenik. Am was te me voor, hè? Mais me mus klaskerhand partout. Allez, de sta en zo de wit was. Allez. Dan mag gaan, mag naar zwien te de heulen. Mais mus nauwen, hè? Nauwen du, mus mee. Ga jullie ontam die? Nous que fric au gani, mais renderai un tom dit. Deux. Bâtiment! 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 1, 2, 3. Oh! Oh, au bâtiment? Et bandister en est en man, et bezave dar bâtiment, devant avec dar roue, à gabri ses fantique, peoir vos peoir zouar, en end de vos prestig, direne de da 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 da, darene da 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 do, deram da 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 da. Jean jolie brezon ik want keneer gazeer. Hun veel in brezon ik nu keneer ken nubben. Met lekker den dra met mestra. Was in plustr was de wischer war der omzor laber wa andra wa o modal ma heswan de dostad hoas on tam mir de zor brezon ik quoi. Ma mischer wa scolaires hein. Met de mestra obligeze di a visquoise et plige d'un trause dit hors théâtre goel pejouroir et vel juste gret ganneuse tu da wischer pe amaturien an œil a gigil hein. Mais de comédiens a wischer non mais comédiens a gisse ya vidar blijadur ya ar margoden o zo ondra villa ket ma heswan ar brezon ik var vel derog ar vugal, diavez on tom o amzor skol, même as ma vehoariet var amzor skol ar vugal, ni zo mem stratu deus un diavez a que te d'ar skol, des iskwel trao d'ar vugal. Hag trao hag ma had nenke re gustum de vel, mem stra im brezonik pen de ben, quoi, gar pesaram, ni e brezonik pen de ben, pevef ar vesto margodeno, pevef pe jouhoari modal, quoi, galeg neusket, quoi, brezonik tout de hen trao. Ah, Odile! Mares? Ja? Gaat het waar? Ja, die was Barburger! Ja. Wacht even, wacht plich. Merci dit. Ja, maar dit. Die bedappen. Die bedappen, die bedappen. Die bedappen, die bedappen, die bedappen, die bedappen. Die bedappen, die bedappen. Die bedappen, die bedappen, die bedappen. Die bedappen, die bedappen. Kijk eens. Daar lopen er al, hè. Nou een duur mee, nos de. Bisquois, nu de ben de gargeme hof, maar hoe dit waren duur. Maar ik spontus met mijn straat. Quand er zeggen we dag met me. Ker me lonke, a lonke. Bisquois, nu de ben de door in me zegt. Mon tribas var roga, ton tribas var drau. Tribas var ontua, trivantual. A bremetud ou yo de baris David Arroux, a brises, David Arroux, a Rwans, a gomer fantik. Vid kroi margodeno, eh ben, un drazor vischer. Hag mem klasket,
Ah ben, fin de compte, en même cas, tut, hein, j'ai péto à Virginie, dans un drine de langonet, à accord, vidor Margodeno, vitom. Là, que dans Margodeno de fille, il andra zo vicherean. En alardem, andra simple a vitor, et ober gant Margodeno, poset var ondol. A gisse, pour que calstra d'or, il a que dans Margodeno de fivel, ne met ar pen à gant di ouvrir. Mais me que tranquille, hein. Hag Virginie, d'alar di, pas be tribut Marie-Hélène, huske me d'or, vel pa vefes bet a hoar I kotik. Charles! Mais palais, chôme de l'île Nord, sans oas. Oh là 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 là! Charles! Mais has bu un temps non dédié? Prestiris de voez d'ar vargoden, mais pas de gorf. A me meilleur boan bomid a chom me frinkel on tam dre war vargoden. Hag ar vargoden iso sens de frinkel, nek a dini iso terre nenei. Bonjour à joie de sic fantique, me rend nos eaux du hennic, dedans de vete gamman, war zou war vo, di war bon de bâtiment, houlen en digo. Berk! Berk! Nek a doar don de baris, de bal a roue, red e goud me mestra, hein, pesordene en dit me mestra en eus ur bern arnodeno de dremen orok la do dimei gant me roue. Paus ponkus ve goul du gant o or, me pugos o de bern tud di heul, e ben dut se jikornan. De dremen en arnodeno. De bédon, ma coin! Ma tudou, contenant, brem. A cette heure penaos a teuas, or pokes discar ar quat, de skreis breiz, de ve a roue a France. Ja, dra zo stag deus me bugalej, deus me famil, deus pez meus bevet, hag o deus mad, memes ma teus de goz, ar bugalej, viket an kouet gweche beda. Gwire ar gontan mod koze, hein? On discar ar quad hag a zi mei gant de me hero an dra zo sort en goun me on metris an tambien mod koz, me ar vugal, pavel zo ven, ave ban mat gaze me mestra. An dra zo o sort marvail ma heus fond, hein? Hag tout de hom hot eus marvail, hein? Droit de meus don de kouet a breme? De glenk an trao. Bon, han don rede, ya. Ne, vel d'ar memam gos. Nek ar peso bet er goaz, ar peso de zon breme. A breme zo berd stal, hein, gwal rese. A rem zo gentil, hein. A rem ren ket drouz, hein, Margoden o, a rem zo zentustre, hein. Man han de ve la ke bar houf, hein. Le gousket, han da ve chal. Allez, kenavo!